Partamo buka Kopi Lalu ko mungkin dek mangumpuan hobi samo passion wak, tabantuaklah Kopi Lalu. Wak pengen iduik dulu pas kuliah tu pengen ndak nio kos doh, nio di ateh oto kayak camper van urang lua tu ah. Dulu caritonyo dek tu, dek tatarik ka rumah mbah, di tampek mbah tu ado kebun kopi. Digelut-geluti di kopi ko, oh, tambah digeluti, tambah lasuahnyo. Momennyo lo, untuak anak mudo-mudo ko tahu jo kopi. Raso kopi tu ndak mode-mode tu lai doh. Wajar sih anak kini lebih apresiasi justrunyo ke perkopian.